West Karbi Anglong District angkang Wothat Langso Police Station keparlo anparta Duar Amla MEC constituency arlo Harlak Sarkro Polling Station arlo Ingchin Langso arong amikar Abraham Ingtia hem kopi koson beloni ahem mi chupidetsi Ingjir thang anpinlo Birda kilong ponatengke Abraham Ingtia hem kopi koson beloni kopai kilang no penajok kedamtang ni phai kri siani por phai kri sia por ahem mi chuteran ursi hemarlo along kedo anasonta mi pasek pilun anpinlo heme ke chodera puthak arongara pen ke thana teng pulote Abraham Ingtia hemalong me ke chohut rongara ratum tong sekot pen ke thek dunlong leya jok a hemalong kachi birtia sogasang ape ari pen ke danglok tangka hai hui anta sek pilun si thangna ta hemalo ke doason pajok dun un edet lupusing thanpon halapu heme ke chopi det pen kisung kachitong nang Abraham Ingti ahem Make it choke pangjir bithang penapot Karbiang Autonomous Council EM Prabhachandra Taro lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rokhang Atumapan Rongara Datumpen Abraham Ingtia Hemtun Isi Atumapan Ravek Tha Tangbagma Abraham Ingti Atum Kisung Tektik Chotakali Non Ahem Anta Me Kichoteran Pasek Pilun Anpindo Kicholong Le Kijun Long Le Chotakali Ahem Anta Me Chopithang Anpindo Lasi Ningke Me Pen Ravek Tha Pusi Rat pen kachuniri padupon. Dak mane ingti hem Abraham ingti ko hem alang li hem me chopi ga no. Amasi thang na men tumna chini ne dalo ko son pen ne. Abang son me ge cho angke ha apian chini tumta la to war ke bang hosi ai thek long no de kar long. Lasi ko son ne lasi non ni tumma bang ke dak pen kachuniri bang ke la dak ni tumma sar lo wataro sar alang li tane projing pen labang sonang lang ji pansini li tum chuning rilo la pen tum kaching honai CM sar pan tame la pen ham phang song atu la pen katu ko ve political party tum pan tame ni tum chen lang so tiarong asor Dongkamukam pen Wiki B Karbiang Long Live